My people, this thing na for toilet. E dey scent very well. This one normally, one like this na 1 euro something. Now na four dey. They do am hangable 5 euro. If you put this thing for inside toilet, this thing wey you dey see so, your toilet go dey scent like say you put perfume. Meanwhile, you no put perfume. So if you need that, you dey Nigeria, you need that, you just put am for your toilet. Your toilet go be like wetin dem spray perfume put, but dem no spray perfume put inside. So I wan buy many now. If you want am, if you dey Nigeria, I go give you for 50 50 naira. I go give you for 50 50 naira. The people wey dey talk say why you dey talk to Mama Anointed, na because of una now I dey do this video. 50 50 naira, because when person go dey tell una better thing, person dey do bad thing, dem dey correct am, una say the person dey jealous am. You no know wetin you dey do. So if you wan buy, you buy exactly this color. Buy this color. You go make inside your toilet dey blow, dey scent. Very good scent o. Go be like say you spray perfume for your house. If person enter your toilet, you go dey imagine say, ah, wetin dey scent for this toilet? Na this thing. If you piss, you flush am, inside the water go be blue. So if you need am, this one na original. Na abroad now for dey do this video, so Germany. So if you like am, make you inbox me. So I wan carry like one carton. Face the, yeah, I wan carry like one carton. E still dey for pink and blue. E still dey for pink and blue. You see am? So na two colors. So I wan carry the blue. I wan carry this blue one now. I wan carry this blue one. This blue one now I wan carry. I wan carry the carton. As I dey here, na so e dey scent, dey scent.